Hey, what's up mga kasilag? Tara, iba nyo kami, wala lami. Kami ulit sa may next siya pantubanda. At ang manaya may kawayan niya, ipalagay may sa may tin, silag. So, wadya kami lang natan, dalan mga kasilag. Ita na. Yan, paula kami lang sa may laan mi, jay na malaski. Wadya kami lang natan da walsik. Asingat kami lang. Tatamanaya magi kayo. Nga tumandra drive, tatay ko manaya may wat kalugan, tana. Andok do kay kawayan niya mi. So ano na tutupot kasilaga atam may ipalagay mit sa may silag. Ya. Pantubanda. Kasilag, tamang rides lang. So nito na asingger kami la da kin Arenas Drive. Shout out. May mabagandang Arenas Drive. Ito ko yung long rides. Ano man, natay-tay ni Arenas Drive lang yan kasilag. Ito na. So, ayala, may Arenas Drive. Bali view. Bali talaga kasilag. Marakap. Ayan. Marakap so, view dya kasilag. Kalila, taman long rides tila dya. Baling pasyaran niya. Nakakaakal na stress. Gino naman. Ano do kayo manayayari na sa drive? Paulat din. Diyan malasiki. Wala tayo manaya o di mano da bungar. Tampalapa. So, wadya tila kasilaga. Ngayon eh, Palapar. Barangay Palapar. Welcome to Barangay Palapar. Bungar 2000. Kasilag, wadya destinasyon niya lang tayo. Kulang. So ayala kasilaga mansasaba kami lamay ipalagay tayo talamay sila kayo na palagayan tayo. Bali taluratan kasilaga. Taluratan na palagayin tayo. Kaya ba tayo lagi tayo tama na lagi ko. Si tatay ko tana palagayin tila sata kasilaga. Ang taas. Tagoy Tagay manayaya kasi lang. Tagay irami silag to. Bali ayaway palagay may silag tumagi. Dan atame ito ba to? Pero sila ko. Ninya i-flex ko. Ninya tagay. Markup. Ang gano nito na. Ang gano man sigaw-sigaw ka tagay tutan. Bali-bali. Malungulong sa boses mo tan. Anong sasapa lamang sa tanga sila. Unsa pa laba ni manaya ka sila magi makukutan tula na ni palagi malamal nas to tan ka sila go tingnan nyo papalinan to manaya man sa tatay ko may pandalan ng tumay alanas tan ka sila go yan ilulog tula may agi may kawayan niya pa gamit dun niya ipalagay sama na sila so ayala kasi sila naman fix ko lang mo at ang lamot ma tamang hukay lang kasi sila paingkinan may alanas kasi sila yan tataragi rai sila ito matuyagig kinalab tula magi may kintay ilupyak tula yo kasi lang bantayan nyo para naman kikintula yung saksang sakit dun idupak may arata may palapa to para maikin kasi lang nga ilupay-pay tutan kasi lang umpay may apungol to may apungol to di man sa pangala ito ba
Balkasundaman. Kaya kasi lang, i-fix ko labat kasi lang nito na. Ito na pasyal kila dyan kasi lang tano makakalalara. Maliki may tuba. Yung jam manggawa mo lara dyan alung na kasi lang. Manistihan da ya panlutuan. Ano, i-fix ko labat, ikinsan sa akin ikintam lagi. Imala. Bali ako na dapaklatan lagi ko. Ngay dupak talami sa palapa, duara bali talura patira ni Mara. Ano, nakasilago tingnan niyo na. Agay lang irap mo iya trabaho miya kasi lag. Nalapang ko manaya kasi lag na naman ang kapitrabaho kasi lag. Nalapang ko musunya man to ba. Anos labat ya talaga kasi. Anos labat ya so panagbilay talaga. Babagadalan ti malapo ka dalit sa bago ko nangat kanda tuaman kasi lag wali pananalig tayo kinagsigada samahan natin ang pagdadasal tan ingat ka kapatid ko, ingat ka sa pag mo ng silag. Bali insum ko laman na may kinditan tapara na nung nyo yamaong insum ko ay video tapara nyo tagay to Maliwawala dya. tagay makapata ko akala buntan no sina kumbaga na kasanay sa lagad sa tanya sapatan talaga na nataktakot ka ang takot ka ng kalabat talagang atagay tagaytan doble ingat labat sa tan kasi lang safety first kumbaga yan ito no nimala nilupay pa ito lama agi yung papay lama pungol to desitay sila yan makasilaga istiki labat ditan tabantan nyo paano to so presiso to so panaglupay na sakya silag yan kasilag abangan nyo rama video kasilag yeah i-content ko, ikin ko, ipanin ko si kayo nanti proseso na paano to gawin naman may paglamagi ka nabulong to malagkaptan balibalitan ang dami balog dakal so benefits na nagamran nyo sa tabul to ay silag natambal to tambalan to so babalangin matam babalangin ikim mo nawalay yutoy ay mo atan ka makasirit atang ka sila marakaptan good health tan ken laman amay tubato amay tabul to kumbaga sani asinggerla ni man ni putol to lang kasi lang aga pula may bulong to so atamay bahal kasundan hin kasi lang ta para pangalay tabultan kasi lang ninyo pa kasi lago atagay may silagya into matadya jalaba manaya barangay Palapar Malasiki Pangasinan akilad jata malikilay otoba sinamit tampakasya kan tagtagay inyo kasi lago ni mamagi ko anus labat agit walang siya so pakagot tayo sayan hirapan bilay tayo talagang niya so kintay anus labat kasi lagi good job agi tama na kasi lag may pututong tumay sakit para ni alis may sakit ni alis may kawayan to biyo
Yan mga kasilag. Asumpal lang kasilag. So, hanggang dyan labak manahin. So, kasilag, pasimpot tilat sa atang kasilag. Asumpal lang. Okay, salamat sa panonood mga kasilag. So, wajan tila papaalis. Wajan tila lamot at Arenas Drive. Pasimpot tila sa atang kasilag. Ingat po sa pag-uwi. Salamat po sa panonood mga kasilag. So, yun, tanaw kasilag. Like and follow naman po yung page natin, Kasilag Vlog.